1913 сыллаахха Таатта Боотурускайтан арахсан туспа улуус буолар. Бастакы кулубанан Иван Елисеевич Кулаковскай Оонньуулаах Уйбаан талыллар. Дьон-сэргэ олоҕо улаханнык сатарыйбыт, мөлтөөбүт, көҕүс кыараабыт кэмнэригэр Иван Елисеевич биир бастакынан управа хайдах-туох үлэлиэхтээҕин, ханнык боппуруостары аан бастаан быһаарыахтааҕын туһунан соруктары ылынар. Таатта улуһун бастакы кулубата буолаат даҕаны кондиции головы Иван Елисеевича Кулаковского диэн үлэни суруйбута. Ону кини управаҕа хаста даҕаны олонон ону иһитиннэрбитэ. Итини холобура көрдөххө, бу кини баһылык быһыытынан салайыы киэбин көрдөрбүтэ. Ол аата кондиция диэн и так стандарт норма буоллаҕа дии. Ону кини бу бастаан концепцията баар буолуохтаах, онтон былаан баар буолуохтаах, онтон дьэ олоххо киири реализация баар буолуохтаах диэн механизмын аан бастаан туруорбут киһинэн кини буолар диэн мин бэйэм көрөбүн. Иккиһинэн мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу 1913 сыллаахха хаамай оттон дьэ бу апогея диэххэ дуу буолбут улахан сукка сут ырыата диэн кини ырыалаах оонньуулаах. Онно буонна ити сут 1909 сылтан дьиҥэр саҕаламмыт. Киһи өлүүтэ-сүтүүтэ бу сүөһэ сохтуута элбэх буоллаҕа дии. Ону кини быраатынан Өксөкүлээх Өлөксөйдүүн боруоста испииһэк оҥороннор эмсэҕэлээбит дьоннорго улахан маннык туох ылбыттара көмө хаччылбыттара ол түҥэтиитэ элбэх киһи үрүҥ тыынын өлөйдөөтөҕө дии. Ити иккиһинэн итини тоһолоон этиэхпин баҕарабын уонна үсүһүнэн мин этиэхпин баҕарабын бу оонньуулаах Уйбаан аттын оонньуулаах буоллаҕа дии. Кини балаҕаҥҥа киирэн кэллэҕинэ дьон барыта үөрэ түһэр киһитэ эбит үһү. Холобура Өксөкүлээҕин бүтүҥҥү куоластаах игин эбит буоллаҕына кини олох просто ырыаһыт ырыаһыт быһыытынан о оонньуулаах кэллэ диэн дьон үөрэ-көтө көссөр бары таптыыр киһилэрэ этэ оонньуулаах Уйбаан. Итини биһиги билэбит ахтыылартан, итини биһи билэбит источниктартан. Оонньуулаах Уйбаан уопсайынан кини кулуба быһыытынан эппитин программатын, предвыборный программатын барытын олоххо киллэрбитэ диэн. Фельдшерскай пууннары бутуттарыыта, бу оскуоланы аһыыта, Чечемах оскуолатын бочуоттаах попечителэ буолуута кини салайааччы моделин киэбин көрдөрбүт киһи буолар. Бу дьоһун остуолга Иван Елисеевич үс сыл кулубалыырын тухары бэрт элбэхтэ олорон үлэлээтэҕэ. Быһаарыылаах дьаһаллары ыллаҕа, уобалас салалтатыгар үгүһү туруорустаҕа. Ол эрээри Дьылҕа Хаан кини туһугар тыйыс этэ. Мин көннөрү билэр буоллум, бу мин эһэм диэн. Кини үлэтин хамнаһын туһунан Людмила Рясова таһааттарбыт кинигэтэ буолар. Онто ыла дьэ эһэлээх эбиппит диэн, маннык киһи бар эбит диэн. Этэги дьэ өйбүтэ дьэ оҕустарын киһилээх эбиппит дьон ытыктыыр билэр оннук үлэлээх хамнастаах норуотугар оннук үчүгэй оҥорбут киһи эбит диэн. Бэйэтэ буолла наһаа үчүгэй сэмэй киһи эбитэ үһү. Оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар курдук кэпсэтэр, киһиэхэ барытар элеккэ сыһаннаах, үчүгэй сыһаннаах. Ханнаҕас паайа эбит. Аны нэһилиэктэри кэрийэн ыҥырыыттан ыҥырыы сылдьан ыллаан-туойан кыдьыгын таһаран кэлэр этэ диэн. Оҕурдук сөбүлээн олох баҕаран туран кини ол ыллыыр туойар туохтуур эбит. Ити мин барытын хуруктан туохтун билэр буоллам дии. Мин эбэм төрдөн ууһун наһаа өр көрдөөтүм. Били бэйэм дьарыктаныахпыттан өйдүөхпүт тыла. Решетниковтар кыстара диэн кими кытар билсибитим Розалия Петровна кытары. Кинилэр туохтарын төрүччүлэрин ылбытым. Онно буоллаҕына хас да тиһин ырааттаҕа дии Изабелла Иннокентьевна Элээкэбэ куоракка туох быыстапка оҥоро киирэ сылдьыбыта. Ол быыстапкаҕа буллаҕына ол оонньуулаах Биэрэ диэн кыыһын үтүлүгэ баар эбит. Ол аби тугар баһаарыытыгар буоллаҕына туох диэн хорулла сылдьар үчүгэй Бу Туорах Ньукулай диэн. Ээ, Туорах Бүөтүр диэн. Туорах Бүөтүр Ньукулай диэн уоллаах этэ. Аха, кыыһа киирбэтэх. Ол кыз Дьэбдиэ, бу Трипен Баһылай Биэрэ уонна Дьэбдиэ аҕалара диэн. Олох хорулла сытар. Между прочим, бу, бу музейга бар ол. Онтон, онтон хиэттэриэммин мунда Розаттан ылбыт таблицабыттан билбитим. Дьэ ол туорах Бүөтүр төрөппүт кыыһа эбит. Онтон ыла дьэ хаҥа биллим, олох отурутаата. Эккирэтэн эккирэтэммин дьэ. Мин түөрт оҕолоохпун, биир кыыс, онно үс суол. Уон сиэннээхпин, алта хос сиэннээхпин. Онон бай эмэхим. Бу былырын, бу сүүрбэ сыллаахха туохтахар приказ. Бу Амыдай алаһа включена перечень выявленных объектов культурного наследия. Вот, бу манна, конечно, Варвара Атосовна сүүрүүтэ элбэх. Кини чоҕошум хана туохтан тахар бу. Онтон дьэ баар бу, бу усадьба Ивана Елисеевича Кулаковского Оонньуулбах брата Айя Кулаковского. Бу манна Ити алааска хас дьиэ турбутуй, ханнык дьиэ турбуттара, аны дьиэ иһигэр ханнык мал баарын ийэм барытын хуруйбут, хуруйан хаалларбыт. Оны биһэ кэпсээбэт. Ону балтым ити капитальный ремонт диэни оҥоро сылдьан, квартира оҥоро сылдьан. Онно булан ылар. Уонна көрөр, да Леонид, это, наверное, тебе диир. Уонна миэхэ, мин дьэ көрөн бараммын дьэ соһуйабын. Мин еще туох, честно говоря, оонньуулаах Уйбаан диэтэ дьэ, нуучча диэтэ диэ ханыыр этим. Тугута юрта балаҕан эбит. Но большой, 8 на 9. Онтон рядом манна турар Трифон Иванович диэтэ, орто уола. Ити сэргэтэ баар этэ, аны Атос биирдэппитэ Трипен сэргэтэ, Трипен сэргэтэ диир этэ. Аны мен ханыыр этим. Причем здесь Трипен сэргэтэ, когда все мы говорим Анюлах Уйбан да Анюлах Уйбан. Оказывается, он, оннук эбит. 95 сылаахтан ыйдабын. Людмила Ирясовна иден сиэтин дьэ буддук көдөрбүтэ бу манна олорбуттара индер. Чэ мен оннун аха кыамматаҕым. Олорбуттар это туох да суох. Оҥкучахтар эрэ бааллар и все. Онтон постепенно буде кэлэ сылдьыбыт, кэлэ сылдьыбыт, кэлэ сылдьыбыт. Онтон дьэ бу тугу бу картаны дьэ буламмын. Бу маннык туох диэххэ сөбүй? Карта не карта, схема не схема. Ийэм нуччалыы эттэххэ не зря, наверное, сделала. Ол бу санаа киирэр. Хаттара бу дьэ бу сайбыны хотя бы балаҕанын кыайбыт киһи, уонна көрүөлээбит киһи диэн. Онтон дальше барын диэн. Дьоһун быыстапканы сэргэ бу күн Оонньуулаах Уйбаан хос сиэнэ, норуот маастара Валентина Поскачина төрүт ииһин сэргии көрдүбүт. Саха дьахтарын мааны таҥаһын-сабын, эриэккэс киэргэлин кэрэхсии сэргээтибит. Оттон мин бэйэм билэрбинэн эбэм Мария Сергеевна Кулаковская баар этэ. Аха. Кини истэнньэҥ этэ. Чурапчыга промкомбинат диэн баар этэ. Ол онно истэнэр этэ наар үйэтин тухары. Кини ото кини буолуо уонна оттон Кулаковскайдар да эһэм да өттүнэн эмиэ бааллар баһылаах. Ото иискэ сыстыбытым диэн уонча сыл буолла. Наһаа үчүгэй учууталга түбэһэммин Жиркова Людмила Петровна үөрэнэбин. Үктэл диэн айар түмсүүлээхпит. Онно мин тохсус сылын дьарыктанным, тоҕус сыл дьарыктанным. Проекторынан үлэлиибит. Холобура быйыл маны тигэбит диэн буолар. Бары группанан тигэбит. Төрүт иһи, бартын төрүт иһи туттабыт. Конечно, ол гынан баран бартын саҥа тутааһын. Традиционнай эмиэ таҥастардаахпын. Холобура ити буктаах онум олох традиционнай. Ити таҥалай соммут эмиэ уон уонахсыс үйэтээҕи соннор туохтарынан тигиллибит. Ону үтүктэн диэн буолбатах, но сайыннаран, байытан, өссө аныгы условияҕа киэргэтэн тигэбит. Киһи наһаа тун баҕаран туран истэнэбит. Олох дьоллонобун истэнэрбэр. Үөһээҥҥи айыылар орто дойдуга хаһааҥҥытааҕар да чугаһыыр кэмнэригэр, алгыс ылынар үтүө күннэргэ, алгыстан саҕаламмыт саха уус-уран литературатын бэлиэ кэрдииһигэр, айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй мэҥэ өйдөбүнньүгэ Чөркөөх түмэлин саамай кэрэ кырдалыгар турда. Аһан бараммын ойоҕуттан көрөн баран эһим аттыгар турабын диэн наһаа даҕаны долгуйдум, үөрдүм. Бу оттон ити айымньытын кини хүрбэкки астаар хуруйар буолла дии эдэр оҕо сылдьан. Ол иһин ити образ буолбута хаамай сөп. Эдэр оҕо билин санаан көрдөхө итинник улахан айымньыны хуруйуу диэҥҥэ киһи ханаата тиийбэт буолбат да. Ону ити биир туох улахан саха норуотун биир киэн туттар айымньыта хүрбэккилээх оҥоһуллубута итинник бу эдэр баайы чүй баайы бэйэтин туруорбуттара өссө долгутуулаах, өссө үөрүүлээх, уонна кырдьык дии саныыбын. Оонньуулаах хойбаан Өксөкүлээҕи кырдьык Өксөкүлээх оҥорбута диэн сөпкө этэллэр. Уһуйбут убайа буоллаҕа дии. Кэргэн ыларыттан саҕалаан үөрэҕэр ити үөрэҕин даҕаны таларыгар даҕаны хоһоон суруйалар эркиэн тэҥҥэ сүбэлэһэн кырдьык уһуйбут киһитэ төрөөбүт юбилейнай сылыгар турбута эмиэ дөссө ордук суолталаах дии саныыбын. Уонна оонньуулаах Уйбааны бу государственнай, хаһаайыстыбаннай, общественнай деятель курдук саҥа көрүү саҕаламмытынан дойдубутугар Тааттаҕа, Чөркөөххө хааламмытынан олох мин барыгытын Тааттам да дьонун сахалары барыгытын аадалыахпын баҕарабын. Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтэ этэн турар холобура туох баарда эһириилэр, куһаттар барыта наука уонна прогресс баһылаатаҕына суох буолуохтара диэн. Онон билигин аҕам да этэр этэ, эдьиийим Людмила Рясовна да этэр этэ, төһөнөн сахалар үөрэхтэнэн иһэллэр, төһөнөн биһи аан дойду цивилизациятыгар тэҥҥэ хаамсан иһэбит, оччонон өйдүүрбүт, бу кинилэр суолталарын өйдүүрбүт улаатан иһэр. Бүгүҥҥү күн ол туоһута дии саныыбын. Онон Тааттам дьонугар олох наһаа-наһаа улахан махталбын тиэрдэбин. Суругунан литература төрүттэммитэ 125 сылынан Ил Дархан дьаһала тахсан турар. Уонна Өксөкүлээх Өлөксөй 105 сылын көрсө 2 сүүрбэ сыллаахха дылы эмиэ үбүлүөйдээх мероприятие тэрийэргэ, бу кини аатын үйэтитэргэ диэн улахан указтар тахсан тураллар. Оннуттан быйылгы дьыллаахха бу Таатта сиригэр Чычымах Учайыгар Байанай алгыһа суруллубута 125 сыла. Онон биһи Таатта дьоно хайаан даҕаны бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ хайаан даҕаны туора бэлиэни туруорахтаахпыт диэн. Оннуттан бу алгыс диэн итэҕэлгэ сыһыаннаах. Бу алгыһы буоллаҕына Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй сахатын омугар, төрөөбүт норуотугар Байанай алгыһыттан саҕалаан былыргылыы алгыс, ортолук алгыһа, ону таһынан сайын, сайын кэлиитэ, ыһыах, уонна өрүс бэлэхтэрэ, уонна уопсай бүтүннүү да айымньылара алгыстар. Бу сахатын омугун араҥаччылыы алгыы уонна көмүскүү сырдата сылдьар. Онон буоллаҕына биһиги бу Алексей Алексеевич Кулаковскай курдук сахатын омугар алгыстаабыт киһибит суоҕун кэтэҥэ, ол иһин буоллаҕына бу кини төрөөбүт түөлбэтигэр бу Чөркөөх сиригэр манна сүрэхтэммитэ. Ону Чөркөөххө бу оскуолаҕа үлэлээн Амма Аччыгайдааҕын, Суорун Омоллооннооҕу, Арсентий Егорович Мурдун уһулуччулаах дьоннору иитэн таһаарбыт киһи буолар. Онон биһиги дьэ бу Чөркөөх музейыгар дьон-сэргэ сылдьар, араас дойдулартан, Россия араас регионнартан, ону таһынан Саха сирин бары олохтоохторо, ол иһин буоллаҕына бу маннык мэҥэ таас өйдөбүнньүк өйдөтө турдун, алгыы турдун, Өксөкүлээх алгыһа тиийдин, биһиги тылбыт, биһиги культурабыт, биһиги сиэрбит, майгыбыт, итэҕэлбит умнуллубакка үйэлэргэ сайдан турар, турарын туһугар бу туруордубут. Бэрт дириҥ ис хоһоонноох үлэни биир дойдулаахпыт Иван Иванович Попов айан чочуйан таһаарда. Мэҥэ өйдөбүнньүк силигэ ситтэҕинэ, бүтүн комплекс буолан, түмэл ыалдьыттара алгыс ылар, ытык киһиэхэ сүгүрүйэн ааһар сирдэринэн буолуоҕа.